Diyak malapdan daytoy rikna nga agladi no sikat malagip ko agsa sa ende daytoy puso tilak ame asa kentuo diyak maep-e tuy iliw ko ngem adase biag ko nga iture nupay na sakit nga awate tinagsina da puso at pinpinate uray awan ka tuy sinong ko jak to gamden nalipaten tayat mo daytadong mo awan umalta tuwing nayat sikalat na kariknaan di kanto pulos malipatan daan na minsan na nagbalik ka pa sa tribiyang ko agyaman na dadimding ka anang paralyag nalidem ang lubong ko yuko ay ayatem kaunay uray awan tantoy danan diyak maep-e tuy diyak maep-e tuy iliw ko ngem padase biag ko nga iture uray na sakit nga awate tinagsinan da puso at pinipinate uray awan ka tuy sinong ko jak to gamden nalipaten tayat mo daytadong mo awan umalta tuwing ayat sikalat na kariknaan di kanto pulos malipatan daan na minsan na nagbalik ka pa sa tribiyang ko agyaman na dadimding ka anang paralyag nalidem ang lubong ko yuko ay ayaten kaunay uray awan tantoy danan biag ko ay ayaten kaunay uray awan tantoy danan